cansado de tu computador? ¿Se cuelga? ¿No puedes terminar rápido tus trabajos? Cuando navegas en internet, entra a páginas basura. ¿Tu laptop se calienta? ¿Borra video? ¿Tiene virus? ¿Tu impresora no imprime? ¿Todas tus impresiones salen borrosas? ¿Que solo quieres coger a tu impresora y destruirla? Pero ahora llega la solución. Citrón PC, que cuenta con una línea de técnicos altamente calificados en cada área para poder solucionar tus problemas en tus equipos informáticos en todas las marcas: Samsung, LG, Sony, HP, Toshiba, Dell, Acer, Macintosh, Canon, Epson. Mantenimiento preventivo, mantenimiento correctivo. Actualiza a tu computador a Windows 7, Windows 8.1, Windows 10. Además, te instalamos programas, juegos, karaoke, virtual DJ para tu computador, instalación y actualización de antivirus, reparación de laptops, cambios de pantalla, reemplazo de teclados, cambios de discos duros, método de revaling profesional, instalación y reparación de sistemas de tinta continua, recargas de cartuchos. Además, distribuimos de manera directa suministros y accesorios para tu computador, mouse, teclados. Además, constamos con la línea de venta de computadoras a precios de mayorista, 3 a 5 años de garantía en Gigabyte. Ya basta de los malos servicios. Visítanos. Piensa en tu inversión, piensa en Citrón PC. The vibes, I'm high from it. The music, I am high from it.